Alors c'était ça. C'était ça la véritable histoire d'Amelop. Il avait été tellement maltraité dans son conte qu'il en était devenu fou. Fou au point de devenir monstrueusement susceptible. Et moi qui lui ai interdit d'utiliser son pouvoir. Je n'aurais jamais dû. Jamais. C'était un don auquel il tenait énormément, et moi, je lui ai ordonné de ne plus en faire usage. Faut croire qu'en plus de cela, je ne suis plus bon public pour lui. Plus aucune de ses pitreries ne me fait rire. Et maintenant je le paie de ma vie. Je la sens me quitter petit à petit. Mes côtes ont transpercé mes poumons et j'ai de plus en plus de mal à respirer. Je sens un liquide épais remonter lentement le long de mon œsophage. Tout mon corps n'est que douleur. Les rires de mon père se sont dissipés et je crois qu'il est mort. En ce qui concerne ma mère, je suis sûr qu'Amelop finira le travail. Et à cette pensée, je sens des larmes me monter aux yeux et s'écouler lentement. Comment est-ce possible? Je dois savoir. Alors dans un souffle laborieux, je parviens à articuler les mots suivants. Qui? Amelop se penche davantage, amenant encore plus de poids sur mes côtes déjà en miettes. Je n'ai même plus la force de crier. Je tente de parler, mais la douleur m'empêche d'aligner 3 mots correctement. Qui a bien pu créer un conte aussi horrible? Qui t'a fait ça, Amelop? Et son visage semble s'apaiser. Oh, tu veux savoir son nom? Eh bien soit. C'est grâce à elle si j'ai pu éprouver autant de plaisir à exercer mon métier. C'est elle qui m'a doté de ce don fabuleux. C'est grâce à elle si j'ai été, suis et serai toujours un bon clown. L'histoire n'aurait jamais dû se dérouler comme cela. Ce sont les personnages qui ont mal tourné. Elle ne voulait que mon bonheur. Tout ce qu'elle désirait, c'était que je vive mon existence heureuse auprès du public fabuleux et de collègues aimants. Mais lorsque le conte a pris vie, ils ont appris à ressentir d'autres sentiments. La haine, la jalousie, la rancune, tandis que moi, je restais moi-même, parce qu'elle m'avait créé comme cela. Mais elle a ressenti ma détresse. Et c'est elle qui m'a poussé à agir comme je l'ai fait. Elle m'a laissé le droit de ressentir mes propres émotions à partir de ce jour, de laisser libre cours à mon imagination. Lorsque je me suis placé devant mon miroir, j'ai senti sa présence. L'atmosphère était devenue bien plus paisible. J'ai entendu le son de sa voix, pour la première fois depuis ma création. Je peux te citer la phrase mot pour mot, qui restera à jamais gravée dans ma mémoire. Tu ne mérites pas ça, Amelop. Je suis tellement désolée. Je ne comprends pas ce qu'il s'est passé. Je sais que tu aimes ce que tu fais, que tu aimes ton public. C'était ce que je désirais. Mais j'ai perdu le contrôle à présent. Pourquoi avoir caché tes émotions si longtemps? Pourquoi avoir résisté? Si j'avais ressenti ta détresse, j'aurais pu te sortir de là bien plus tôt. Je regrette qu'il te soit arrivé autant de mal. Tu es un clown créatif et talentueux. Trouve le moyen de te venger. Fais-les souffrir comme ils t'ont fait souffrir. Ensuite, tu quitteras cet endroit maudit. Et puis, elle a séché mes larmes. J'ai senti une main chaude et réconfortante caresser ma joue. J'avais ressenti tellement de tendresse ce jour-là. Tendresse qui n'a finalement duré que quelques secondes. Elle m'a libéré du conte afin de me laisser l'opportunité de m'entourer de personnes aimantes. Tu étais une personne aimante, Damian. Seulement avec les années, tu es devenu aigri. Je ne suis plus heureux avec toi. Et ma créatrice souhaite que je sois heureux. Je n'en peux plus. Mes paupières se ferment lentement, et tous mes sens me lâchent un par un. Je meurs de seconde en seconde. Constatant mon état, mon ancien ami me redresse le menton, me faisant glapir bruyamment. Alors effectivement, tu as le droit de savoir. Tu as le droit de connaître son identité. Après tout, elle a contribué à ta mort et à celle de tes parents. Les larmes coulent incessamment, tandis que mon souffle se perd. Retiens bien ce nom quand tu seras dans l'autre monde, Damian. Il penche son visage au plus près, avant de susurrer à mon oreille. Euterpia.